Ƒetɔ Toma kɔku ŋsu kpe me ɖe ku miawoe zɔn. Yo, Jacob Ahama mezɔn ɖe nu. Nye ma xometɔ. Nye ma xometɔ fún. Ne dzi lɔ bɔ ɖe ŋutɔ mi gba do ko le mɔ dzi kpɔ aleke o. Ɛɛ Mawoe biɔ. Aleke mi fɔ ɖe gbɔ? O mi fɔ ŋe ɖe. Ebaka ɖe. O bak fɔ ŋe ɖe. Partia. O partia mi nya be nubo be ele dynamique monseigneur kpɔdzro. Ele monseigneur kpɔdzro. Tant que dynamique monseigneur kpɔdzro la gbe kpɔa. Ɛɛ. Bak tsã la gbe. Tsã la gbe. Ɛɛ baka mi me kaka mi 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 me congrès kple tɔ mu. Ɛɛ ma be o be miabe congrès ŋutɔa mi ke gblɔ be miawɔe samedi ke va yia. Samedi ke va yia. Samedi ke va yia. Mi ke gblɔ miawɔ miabe congrès ma miabe congrès a. Edzo va dze dynamique monseigneur kpɔdzro be tournée dzi. Samedi wa ke. Samedi ke miawɔ le dukɔ mea. Eye dynamique monseigneur kpɔdzro do tome be yawɔ ebe tournée o. Bɔa mi gli. Mi gli. Le ma dzidzi mea. Mi la trɔ yɔe. Miatrɔ yɔ miabe congrès. Ɖoa mi nya be nɔ bo be ɖetɔ ke mi wɔ san va yia. Mi wɔe le 10 décembre 2016 le Afanya be dua me mi wɔe li. Donc ne dzro Mawua. Eƒea ma wo nu. Mi la gba wɔ. Eke dze be miagba wɔ. Ɖoa miabe statut ku edua be sea. Ye biɔ tso miabe parti politique gbɔ be be azãdzazãdzia ƒedzeƒedzia mianɔ dzagbagba be mianɔ miabe congrès wo. Anɔ dogo. Ne mianɔ dogo. Kple hameviwo katã. Hameviwo. Ne ehiã be woaɖɔ le ame ɖe, woaɖɔ le ame ɖe. Ne ehiã be woatrɔ na power ame ɖe be ne trɔ yi ɖo be dɔ dzia. Woa ne power ba trɔ yi ɖo dɔa dzi. Kpɔa. Mi le Mawu be asi me. Donc pour le moment mi kpɔ gaɖo da sa ɖeke ɖeke o. Oh, miaba zã. Mi nya kpo be nɔ bo be eƒea ma woe nu mi la wɔe. D'accord. Dynamique tsa mi be tsa fɔ nyi ɖe gbe. Oh, dynamique monseigneur kpɔdzo ɖe fɔ nyi ɖe. Mi me tatɔwo ɖe ke wo gbe mo ŋgba le dukɔ me mi le ŋkɔ se ma. Ke mi le mia gbɔ ŋdeke ya. Mia ɖe mɔ na mi be nɔ bo be monseigneur kpɔdzo ɖe be gbedodo. Ko président agbewo me mɛsan kɔdzo be gbedodo ɖo ɖa togoviwo gbɔa woto dzinye ŋdeke abe masɔ yewo be gbedodo na me na togoviwo mato na togoviwo le yewo be ŋkɔ me be avulete ŋdekpe ŋkpɔ dzɔ. Avulete aleke? O mi nya be ɖe. Womele dua me avulete aleke? O Jacob egbe be ŋkeke mea míawo keke mi nye be nɔ bo be Togoa enyi du ɖe ke ye ame sugbɔa biɔna wa ɖo se bena ɖe nke ŋuti edu ya la te nɔ nenema. Ɖoa mi kpɔna le duwo mea le ye wowɔna harcèlement yome titi ɖo ɖa edunyagblɔxɔwo be tatɔwo gbɔa mu ye eye mi le kpɔ le teƒe buwo vɔ Togo le fi ye ya kaka wo be aɖe tatovi ɖe wonya be nɔ bo be a enu ko dzi be awɔa afɔ le ŋɖe dzi nɔ ye kpoa le wo la wo kakakaka na asi to le dua mea ye kpo wɔna. Monseigneur kpɔdzo ame ɖeke mege nye Togo nyigba dzi o ɖe. 90 ans tonti le yi ma. Ame ɖeke mege nye me ne fu ne si le dua me o ɖe. Jacob. Kufie kpo mi le wosɔ agbalẽ va na prophète Esaïe. Ye prophète Esaïe ya ɖe etrɔ gbɔ. Akpɔ to ma ko ŋsu kpe. Ko le bi agbalẽ ne mɔ dzi le fie ba monseigneur kpɔdzo le Togo nyigba dzi kɔ ame Togo me dukplɔtɔ. Ko abe na be ale ke ma va de ga. Fifia ŋke gbɔ be so be ke be dzo le Togoa. Donc be ale ye na ye dzo ɖo wa. Ko bo ale ye be dzo le Togoa, dzo be ti Ghana la Accra ɖe. Ŋke ye va dzɔ ye be tɔ be ɖo atrɔ dzo la Accra la ye ti Suède egbe. Donc ami anya kpo be nɔ bo be ene ame ɖe le gblɔ egbe be wo be womle ti yome ne monseigneur kpɔdzro, womle dzi be woa do afɔku ye o, womle dzi be woawɔ leke leke ne oa. Kpɔɖeŋue nyi be nɔ bo be ŋke ye la dzɔ kaka ye Haut Commissariat des Réfugiés la te ŋu kplɔ monseigneur kpɔdzro dzo le Accra be dume sɔe da ɖo Suède le yevowo gbɔ. Donc ami anya kpɔ be nɔ bo be wose ŋɖe, wokpɔ ŋɖe, wonya ŋɖe ena ŋuti wowɔ nene be nu ɖo. Be ke va le Ghana ma anyigba yi Ghana tɔ alivre na Togo tɔwoa? Oh, Jacob, woa livre ame, ko ma livre amea, mu nyi nye ko be nya yo ɖe. Ne wobo ame si le du ɖe me, be ti edu bu me, ye be tɔ be wodzi be woa livre nene be amea, mu nye ko ye la gblɔe ɖe. Meko wo gblɔ ne wo dzesi wa nɔnɔwo. Episkopoa ekpɔdzro ame yi ke be nya peple mi nye mi nya Togo nyigba yi le fi ko ne katã me klo ya. Enya ame ɖe ke womate toucher ko facilement nenema o. Yina me le bie se be ɖe ebe wa be ale yi le Togo nyigba yina ye dzo ɖoa. Jacob. Oui. O kan ɖe dzi be ame ɖe le Togo ya wola gblɔ be le intouchable. Ɛɛ ma ɛɛ wola ame ɖewo lia wola te ŋu le vɔ ame ɖewo lia epi katolike nye ha ɖe ke ŋutɔtɔ le ɖokui si lo katolike menya ne menya si ka hama hama ŋuti ko le kasi Vatican ŋuti lo. Mi ŋgbe nya wɔn la. Vɔ nu ke mi le gblɔa ɖe. Edu ke me mi le. Woyɔe be Togo. Edu bu ye. Nyawo. Edu bu ye nye du ya ke me mi lea. Avu yi ke mi le wɔ nu katã mele mi o eye ame mu wa le o puisque wotsi afi le legbea parti ɖeka ame ŋkuta ɖeka yenye aƒenɔ dawagboa ame ŋkuta ɖeka yenye ɛ enuma ɛ filibati ame vovovowo li mia mi le dɔme librement le yi ye nya ɖeke meku ɖe mi ŋuti nu katã nya la kɔ mɔ be ala mo alo aleke tɔ mi ma te te se me kɔ ɖo. Jacob, Oui. o kan ɖo dzi be nɔ bo be kaka xoxo ke nɔna va mia gbɔ. Mu yina afi buwo. Ye mi biɔna nya. Mu ɖena nyawo gɔme na mia. Ne mu wɔ ŋɖe be nyi nu ye wola kasi ŋuti nyea, wola kasi ŋuti nye xoxoe. Nye ya, edu ke ye mu nɔ. Aƒetɔ agbe me kɔdzo wɔ ye be ale o. O, aƒetɔ agbe me kɔdzoa, woku dzo aƒetɔ fɔ nyasingbea, wole ʋlẽ. Togo be fiazikpuia ye. Akɔ nyewo da eme ɖe adzea. Akɔwo da míawo keke mi kpɔ le kakɔa yi ɖoe. Míawo keke mi kpɔ le kakɔa yi ɖoe. Amewo ko do nu akɔa be nya me. Kaka dze eve kowo dzi, dze ame vovovo, ŋkuta vovovowo dzi, ko ɖe gbe le akɔa be nya mea. Míawo keke mi kpɔe. Mi kpɔe. Donc ne egbe fiazikpuia va zu ʋleʋle le aƒetɔ agbewo me mesa kɔdzo kudo aƒetɔ fɔ nyasigbe be dodomea. Mi ɖo ɖa se ɖe gɔme, mia Togoviwo, mi ɖo ɖa se ɖe gɔme be edu ke me mi lea, edua, edu bu be nyi. Ne mi dzi be miawɔ ŋɖe le du ya mea, ne gbem le du na mi o, asim le asi me na mi oa, futoa, ɖe kpo be la nɔ ɖu mia dzi gasiagame. Le yewo ya koa, ye enuwo va ya ame sia ame ti kpo ɖo eme be ɛɛ, miawoe le ŋkɔ. Kpa ha ɖeka kpoa, enua kpoe gbatrɔ. Wobe o be fi ke mi ɖu dzi lo, mi sɔ mia be preuve va. Fifi amewo ko wole gblɔ be yewo tsɔ yewo ɖu dzia, womte le biɔ wo bena ɖe wotsɔ ne sɔ be preuve biɔ. Wobe mi trɔ compter akɔ ko da bureau de vote pa bureau de vote, mi ŋte wɔe o. Ne mi fɔa, enu ke dzro mia, ye kpo mi le wɔ. Kame gakpɔ ma dzia ɖe, egbea mi be aƒetɔ agbe me kɔdzo, kpakple mɔsɔ kpɔdzo be avu le te. Eye mele bi avu le te, ale kale ko dza te avɔ le ke womele dukɔ me le fi oa. Wogblɔ be gbedzi aƒe kale kale mele gbedzi oa. Jacob, nenyi be avu mu le te wa ɖe. Nke gbɔ be la so ye G5 tɔwo la invité mi be miava kpɔ yewo. Ke G5 tɔwo invité mi ye mi va kpɔ woa. Wole na mi le nya bena ɖe le Togo traverse une grave crise. Une grave crise. Eye G5 tɔwo gblɔ na mi. Munyi miawoe gblɔ na wo lo, wo ŋutɔe gblɔ na mi. Ça veut dire que wodo dzesi ŋɖe. Est-ce que moment me ke wole do dzesi nua ɖe, aƒetɔ agbewo me le territoire dzia, aƒetɔ kpɔdzro le territoire dzia, womele o ɖe. Va ke mi yi mi vɛ gogo wa, enu ko mi gblɔ kaka gblɔ va yia, ele ke ye míawo tsã mi kpɔ nua ɖoa, mi gblɔ na woe, eŋua be ŋgbodomea, wotrɔ bia mi be míasɔ miabe proposition de sortie de crise vɛ. Parce que yo remarqué be Togoa ele grave crise me. Donc abe míasɔ miabe proposition de sortie de crise vɛ. Mi tsɔe na wa. Mi sɔe vɛ na woe. Mi sɔe vɛ na woe. Eŋua be ŋgbodomea, mi gbatrɔ va wɔ mémorandum gbasɔ kpe ɖo ŋuti na wo parce que wova biɔ so mía gbɔ be wo be míayi ɖo CENAP ne míavɛ nɔ ku numeku amewo ko le funu mi ɖo ŋuti na wo be ao CENAP ŋua ya míawo mi mate ŋu yi o parce que contentieux électoral le le 22 février 2020 ba kɔ ke mi da ebe contentieux le ne ŋɖe le egbe mi la wɔa aƒetɔ fɔ nyasigbe la sɔ ebe téléphone la yɔ aƒetɔ Gabriel Mensah Agbeme Kɔdzo be fi ko lea ɖe gbɔ va Togo nye ko míanɔ anyi le kplɔ ɖeka ŋuti asi le asi me míawɔ réconciliation ne transition mi la yia míayi transition. Donc míase gɔme en clair a ne míayi le sɔbenya míatu míaƒe page a. Oh, enu ke le dzɔ le Togoa, est-ce que woabia ame ɖe be ne tourner page ya? Miawo ŋutɔ mi kpɔ nu ke le dzɔ le Togoa. Edzɔ 2010, eva dzɔ 2015, egba le dzɔ 2020. 2020 tɔ ke dzɔa ɖe, ye mi le gblɔ bena ɖe, gbe sia gbe mi ma te. Magadzɔ adzɔ atso yewo ɖo. Ye wa emi le gblɔ tsã bena. Va se ɖe eka yi o. O se eka yi o, eka yi ya ekɔ mi le. Parce que gbe ne kpɔ nɔ gbe aƒetɔ fɔ nyasigbe ya. Depuis 2020 metrɔ amea yi be prêter serment. Ewɔ ƒe ɖeka zikpui dzi vɔ xale yi ɖa vɔ. Ŋgba le trɔ akɔ amenya dzi kokoko. Egba hiã le gbemu keke mea. O nɔvi Jacob, nenyi be mía Togoviwo mi le va akɔ ke mi da 22 février 2020 be résultat wo dzi oa, egɔme be mía Togoviwo mi na démission be fifia ame kewo le kplɔ mi ŋutasesẽ toa, wone yi ɖo mía kplɔkplɔ dzi kaka sɔ yi gakeme dzroa, parce que nu ke ŋuti ye mía Togoviwo mi le gblɔ be eya ya mi ɖo ɖa kpɔ ta nɛ godogodo akpɔ ta gake ame miakpɔ ta ne ale menya ya o. Jacob, agbea mu tɔwoe o, agbea mu nyi tɔ nye o. Mawu ke sɔ mi ɖo ɖa, ye tɔe nye agbea. Donc eye. Donc mi ɖo espoir be nu la va trɔ tsɔ me nke mia. Nu ke wɔ ma trɔ, nu ke wɔ ma trɔ. Ame ɖe le éternel la, ame ɖe kpem le éternel o ɖe. Míawo kekeŋ nukuku mi nye. Edu keme mi lia ekpe nyi du muku nɔ ɖe. Vɔ mía amegbetɔ ko le dua mea, enukukuwo mi nye. Mi la dzɔ amebu la vɛ. Eŋua, c'est une évidence. Ame sia ame nye. Donc ne ame kewo le kplɔ du ya egbe, wole gblɔ be wo be yewo ya yewo mata te ŋutasi le edu ya be kplɔkplɔ ŋuti oa, wo mu nyi Mawu ɖe. Mekpɔ kloe be enu le dzɔ le gbeme nke ma leke ko miawo ŋutɔ ko nye dunyahela ke kpa ŋkɔ le dzi ɖoa, mi megbe ma nɔ du le xe nu ya va du dukɔ me fi egbe oa. Jacob ŋgblɔe nɔ zã ɖe ya va ye be enu ke le nyi nu le do nu ƒo na mía Togoviwoa, ele nyi tula ɖakla, division veklẽ. Eye le nyi nu ke le do nu ƒo na mía Togoviwo. Depuis 90 ke va da asi ne egbe ya, ne kɔ afi ɖeka ko mi le, trɔ ko mi le, trɔ ko mi le keke ko mi ŋutɔ mi wɔna mi xɔ mi be bia nya mia ɖokuiwo oa. Jacob, ɖe wòle ate ŋu gblɔ be mi biɔna nya mía ɖokuiwo oa? Nye me nya ye me le bia mi le mɔ dzi, mi me bia mia ɖokuiwo oa? Mi biɔna nya mía Nu kae nya ɖokuiwoe. bia nya ka mi bia mia ɖokuiwo kpɔ? Mi biɔna nya mía ɖokuiwoe. Ŋutɔ la kpɔ be nɔ be akɔ ke mi 22 février 2020 ɖe. Parti politique kewo ɖe agbalẽ to vovovovovovo. Nu kawo gblɔ le woƒe agbalẽawo me? Nya kawo gblɔ le Wodo agbalẽa me? dzesi be nɔ be míawoe le ŋkɔe. Wodo dzesi be míawoe le ŋkɔe. Fifia ɖe nu kae va dzɔ ye wogba va trɔ ŋgbodo mo? Funu la nya le be na ɖe. Funu la nya le be Togo ke mi le ya ɖe. Ezãnuɖuɖua egba va le Wome sukɔ. gbɔ yɔ trɔ mi se gɔme nɔ wa. Nu na va trɔ ŋgbodo ŋuti mi se gɔme nɔ wa. Togoviwoe la se gɔme na wo parce que míawo ya. Mi ba amewo apprécier wo qualifié amewo gblɔ be nɔ be yewo nye ame kewo gblɔ leke me yewo le ŋkɔgbe leke ko kasia la wogba va trɔ ŋgbodo me do yewo. Ale mete se me kɔ ɖe aƒe to va kɔkɔ. Eye mle gblɔ na wa bena ɖe Togoviwoe la ɖo kodzo ne nene be amewo. Mu nyi míawo la ɖo kodzo ne nene be amewo parce que na ame ɖe mu nya be mi le ɖu aya le du ya me ye du ya ɖo la trɔ ye ame sia ame la vo ame sia ame la ɖa ta la ɖa bɔ wa ye be tɔ bo be ŋɖe la dzɔ mi la gblɔe be nɔ be enua leke be le masu seconde ɖe kpo kpa miagba trɔ nya be wo be o be nua mu le nene o. Nu kae va dzɔ ye be tɔ be nua mu le nene o ye ba tɔ be nɔ bo be ne mu nyi nye o ama nyi nɔvi nye o ne mu nyi nye o ama nyi nɔvi nye o. Nu ke ŋuti be la nyi nene o. Nye ŋkuwo mi nɔ mɔ ya dzi le fi ye ke gbɔ la sɔ ya kɔ 22 février 2020. Mu le to nɔ be ame ke nyi capitaine yo bra brassard na ɖe ye le nyi aƒetɔ Gabriel Messa Agbeyome Kɔdzo. Ye mu le to nɔ be aƒetɔ Fabre ye le nyi gardien de but. Ne ele bɔla ye be dɛ na Agbeyome kpɔa, na Agbeyome do age kpɔa, dziɖuɖu ava ne Togoviwo. Nu ke dzɔ 22 février 2020. O le bɔla o dɛ ne nɔviwoa, nɔviwoa do agea. O be do agea. Fifia o kpɔ gbaba be o be bɔla ye mía fi ke be so va egbɔ. Eɖe fui. Eɖe fui. Parce que fi ke mi le egbea ɖe, míawo ŋutɔ mi gba kpɔ bena ɖe, míawo tɔe le veve ɖo. Edua tɔe le veve ɖe. Ne nya ku mía tɔ kpɔtɔewo, mi le du be ŋɖe ne nyoa ɖe, c'est parce que mi do dzesi be edua le fukpekpe ɖe me, edua le ayaɖuɖu ɖe me. Mi ɖo ɖa ɖe dua to le fukpekpe kple ayaɖuɖu wa me. Eye na ŋuti ye mi bɔ ɖo du. O Jacob o dzesi nye toma kɔku ŋsu kpe nyuie ɖe. O nya be nɔ bo be le politique be nya mea, ne nya ma se réaliser ya, ma se réaliser gogoe. Nke o nye se réaliser o. C'est parce que ŋdo dzesi be nɔ bo be edu ya ma te nɔ ɖua ya, ma dzo va nɔ dzi nye ŋutɔ tɔ ɖeɖe o ɖe. Ne nyɔ ne dua ela nyɔ na me. Ne nyɔ ne dua ela nyɔ na me. Fifia mía tɔ kpɔtɔewoa, ne ma nyi ye wo kpoa, ne nɔ nenea. Ne ma nyi Vɔa mi ye ŋlɔ be nɔ bo be Mawu ya ewɔ ame sia ame be destin vovovovovo. Ame sia ame be destin le vovovovo. Ne Mawu be nɔviwo ya, Nke wɔ yo ma reconnaître be Mi me nɔvi kpɔ o. be klo be miawo le dzina mi kema kpa dzia aƒetɔ Fabre mi da binti sugbɔ ŋutɔ ena tsa va ŋgba va tsi dzi ne mi ŋutɔ kura oa. Jacob, Ɛɛ. ame ɖe do abi ame ɖe ŋutia. Kaka ke ye Edugbe mi dzu míatsɔ ne yi be Yuda akoa. be nye kple nɔviwo katã nye dziku ne ke gbe me tsɔ kaba ya nya ka ma kpa dzi egba yɔ mi ame me tatɔ me kɔ kpankpakpa be mi ɖo ado taflatse na yi lo hafi ko ya te ŋu avlu abɔ na mi le akpa ma nye leke mi ya wɔe ɖo. Jacob, Togoviwo le ɖu aya lo. Togoviwo le kpe fu lo. Togoviwo ta ye mi la ʋua me ɖo lo. Ne mi la kplɔ nya ɖe, ne mi la ke ŋku ɖea, mía ke ŋku akpɔ Togoviwo ba ya ɖuɖu. Mía ke ŋku akpɔ Togoviwo ba hedada. Ina o si mi ɖo aɖe ku ne me nɔvia. Ne be mía ɖe kuku na ya ɖe. Enyi nya Mi kpɔ Togo du la ya ɖu sugbɔ du la yi va mi kpɔ ba enye tsa aƒetɔ Fabre tsa enye le gbe me nke mia ke dzi mi dzi mi ado taflatse ne ko mia te dzra nu ɖo alo me ta dzia. Jacob, Ɛɛ. ne aƒetɔ Fabre wa do taflatse na ya ɖe. Mi se. Ekpo nyi nya ke mía te gblɔ be mi se. Parce que nu ke ŋuti mi gblɔ be mi se ɖoa, ele nyi be nɔ bo be edu ya ne to le ayaɖuɖu me. Edu ya ne to le fukpekpe me. Ne edu ya va to le ayaɖuɖu me, ma to le fukpekpe mea, mi se nya ke be gblɔa. Mi se nya ke be gblɔa. Wa edu ke me mi lea, eye la ɖo kodzo ne míawo kpata parce que edua ye mi le vle do na. Mi le vle do ne mía ɖoko o. Edua ye mi le vle do na. Ene vlevle wa me ye be tɔ be nɔ be agɔdzedze la va edua la so kodzo na mi. Ye ŋutia mi se nya ke be Mi gblɔa. se me nya. Mi se nya ke be gblɔa. Miakɔ afɔ kɔtɔe lo. Mi se nya ke be gblɔa. Miakɔ afɔ kɔtɔe lo. Míasɔ afɔ toea. Ɛɛ ema zu mi tɔ mi me nya ma. Akpe nɔ. Evɔ abe mɔ se kodzo eme dzo le dua me tsa fie ɖa ɖeke o. Be tsa godo godo tsa ɖo ado taflatse na yi. Oh, Aƒenɔ dzama gbo tsa. Wo tɔ mu wa ke mi tsi ɖe mia dzra nu kaba. Jacob, enya ke mi le gblɔ nɔ wa ɖe. Mi le to nɔ be. Yo se lo. Mi se nya ke be gblɔa. Ɖeka ye wɔn. Eve gɔa. Eve gɔa. Eve gɔa le nyi bena ɖe. Eve gɔa le ŋutia. Eve gɔa le ŋuti le nyi bena ɖe. Enye ba le ke o. Ye le nyi bena ɖe. Miɔ keke mi ne do dzesi ŋɖe. Be edu ɖe ta. Ye mi le ʋlɛ ɖo. Edu ke ta ye mi le ʋlɛ ɖoa. Eye na ye prophète Esaïe le prison egbe. Edu ke ta mi le ʋlɛ ɖoa. Eye na agbewo me le gbedzi egbe. Edu ke ta mi le ʋlɛ na. Eye na Monseigneur Kpɔdro le gbedzi egbe. Edu ke ta mi le ʋlɛ na. Eye na ame gbogbo tsikpiwo amewo vovovo wole gbedzi egbe. Donc are ne ŋɖe le mi la wɔ ye ba tɔ be nɔ bo be nene ba amewo keke woato le fukpekpe wa me ye woagbɔ va asi le asi me míadzra nu ɖo ye míalé du ya ba nyi du ne míawo kekea nu ke wɔ ye mi ma wɔe o mi la wɔe ye ŋuti mi le gblɔ be mi se nya kewo wogblɔa voa edukɔa ye la ɖo kodzo na mi lo. Sinape yi ke me nya gblɔm le za ɖe ya enye wɔna gã ɖe ke aƒetɔ bukpe nya se mi ado ya ede tome nua ke va dzra nu keke va yi ɖe élection régionale vɔ miawo le dynamique ma kpa dzia sinape mi gbe mi na ta be yo ma te ŋu kpɔ gome le eme o. Nu ka ta? Oui Jacob, o kpɔ bena ɖe mi ŋgba sɔna ŋutisi asɔnɔ gbɛgbɛ ne mía nɔnɔewo. Nu ka mi dzi la gblɔ akpa ma dzi o? Mi yakɔ 22 février 2020 contentieux ɖe le tome kpatakpata mi va yɔ amewo be nɔ bo be yewoa bɔ be régional ɖe gbana yewo le dza yi ye ŋutia yewo ɖo bɔ ne yewoa li tata ŋuti ne yewoa sɔ kpɔ régional Ne le nye position womegblẽna akplɔ̃ti yi o ɖe. Jacob, est-ce que mía DMK tɔwoa mi gbe be mi ma yi kplɔ̃ oa? Nu ka ta mi gbe yɛ ɖo? Mi ŋlɔ agbalẽ ne aƒetɔ Payado abu kpesie. Nu ko le agbalẽa mea ne ɖe ye wowɔ ebe ŋuti doa ɖo ma hiã egbea échec ma na anyi le CENAPA be wɔwɔ me. Agbalẽ ke mi ŋlɔ aƒetɔ bukpesi nya ti ka mi kɔ da ɖe ma gbalẽa me o. Wola ɖo ŋku ŋe ɖe be le agbalẽ wa ke mi ŋlɔ ne aƒetɔ Payado abu kpesia mi le to ne ŋe ɖe be contentieux électoral ɖe na anyi le 22 février 2020. Ame ke ye dome ye leke be contentieux ya le ku aƒetɔ fɔ nyasingbea amea mu le Togo nyigba dzi o ele kpe dzi. One dzagbagba ne aƒetɔ agbeme kɔdzo. Agbeme kɔdzo ele kpe dzi. One dzagbagba ne nene ba amea ne ba va ba gbɔ va ne ye ŋutɔ ba va nɔ kplɔ ŋuti gbakudowo ɖeka ye wɔn. Eve gbɔn mi va amewo ko woléa woata asi le wo ŋuti ye mi si te amewo gã me prophète Esaïe aƒenɔ. Brigitte Kafi Adamagbo Johnson, aƒetɔ Gérard Dzɔsu, míbo atasi le nene be amewo ŋuti. Nukola va na míanya ekpe nyi be nɔ bo be yewoa yewo gbɔ yewoa yewo le kpɔe be contentieux ɖe le o. Eye nuwuwua wova ɖe asi le aƒenɔ Brigitte Adamagbo Johnson ŋuti, ɖe asi le aƒetɔ Gérard Dzɔsu ŋuti. Vɔ ɖeka tsake na anyi enyi be mi be yewo le sélectionner parti politique ko yi akɔ le akɔ ame tɔn ke va yi amea ne eɖe tegbe yi ɖeka tete kpoa yewo la yɔ ye tsã. Ela kpɔ gome le me. Ela kpɔ gome le leke be discussion me. Mía parti politique ame adre ye le TMK me. Mina gbalẽ amewo ame ene, parti politique ame ene. Vɔ mi ŋlɔ be nɔ bo be parti politique ame eve trɔ le nene be parti politique me ɖeka ke le nyi Togo Autrement gbakudo BAC, Bloc d'Action pour le Changement. Oyi leke be akɔ eye Bloc d'Action pour le Changement eɖo élu local le Bamono 2. Mi écarté Togo Autrement. Mi sɔna amewo ame ene CDPA, DSA, LENI et MPDD. Et MPDD. Mi kpɔ zi ɖeka be nɔ be injustice le funu tsã. Donc mi gblɔ bena ɖe fifia ɖe mi ŋgbo amewo ame ene ke mi na gbalẽa ɖe wɔ la yi vɔa nu ke mi le gblɔa mi wɔe ne míadzra nu ɖoe wobe awo ye mi kan ɖo dzi be mía DMK viwo ke Togoviwo wowɔ confiance na mi wosɔ ɖe de asi me na mi kpɔa míasi te kpɔa lɔkɔlɔkɔ kpɔa ava nɔ kplɔ ŋuti be nɔ be mi le dza gblɔ régional be nya nu ke Togoviwo la kpɔ mi o nu ke Togoviwo la kpɔ mi o ye ŋuti mi be awo fluflu ba gbã wa ɖe mi ŋgba va doe na mi o DMK ma do agbã o eye na ye mi mu yi leke be. Eklo bo be ne va se yi gbe na ye meta tsi golo me ɖo. Eklo be be ne va se. Yi gbe. Ye gbe. Ye ne meta tsi golo me. Etake tsi golo mo. Etake tsi golo mo. Wo ne gblẽ na mi. Míawo mi constate be échec va. Le egoe Le CENAP ko wa. Míawo mi kpɔe be wo be wo dagba wo gbo. Nyawa. Alo mu CENAP ŋuti ye aƒetɔ ƒe agba to sɔa. Enu ko proposition ko wotsɔ wɔ le funua. Mu ɖewo rejeté woabe proposition wa. Donc amianya zi ɖeka be nene va amewo wa ɖe. Wom le dzi be ŋɖe ne trɔ. Donc ani míawo ke kpankɔwo mi de dzesi be amewo le dzi be ŋɖe ne trɔ wa ɖe. Egbe la nɔ du na mi. Asi la nɔ asi me na mi. Ye mi la du wa dzi. Vɔ ne mi fɔ gbe sia gbe le ɖe mɔ be wo be esprit de division ne nɔ ɖo mía me ye mi yɔna be tu la ɖakla. Ne nɔ ɖo mía mea eye kpe la nɔ gblẽ le mía ŋuti. Nye division me nyama kele vava gasia game le gbe me keke mea mi mete nɔ du o ɖe ko mi ka be miwɔ le dynamique le makpa yi miate wɔ avu ka to le mea. Jacob. Dynamique ba avu ke be le wɔa ɖe. Mu nyi dynamique ŋutɔ ba vu ye o. Mawu ba vu ye. Mawu gã ba vu ye. Nu ke ɖe kpe dzi na mi o. Nu ke ba te ɖo kpe dzi na mi o. Edu ya me kpo mi nɔe. Ye míawo ko va na mia gbɔ bien avant. Ke ŋgbɔ ne míava yi akɔ 22 février 2021. Mi to na ne Togoviwo koko be nɔ bo be ame ke la te ɖe mi to le enya mea ekpo nyi aƒetɔ Gabriel Messa Agbewome Kɔdzo. O mete ɖe mi to le me o ɖe. Jacob, o ka ɖo dzia? Ene va ɖe ɖe gbe la nɔ asikpe dzi le kɔ me. Oh, Jacob, mi ni bena ɖe. Aƒetɔ Gabriel. Ne tso Mawu gbɔ va ma sese le wɔwɔ ne Mawu dze wɔ wɔ ɖe. Bena de. Aƒetɔ Gabriel Messa Agbewome Kɔdzo be azikpe dzi nɔnɔ. Alo manɔmanɔa. Eye le ɖe. Ma zikpe ma ʋu wɔm mi le wa. Ye mu le to nɔ bena ɖe. Mu nyi be azikpe dzi manɔmanɔ alo nɔnɔa ye le nyi enyɔ. Aƒetɔ Gabriel Messa Agbewome Kɔdzo ɖe ele azikpea dzi le gbɔngbɔn me vɔ. Ŋutilã me kpoe kpɔtɔ. Le nyawa. Ele azikpea dzi le Nu ke ɖe kpe dzi na mi o. Mawu gake do mi tome be mi ne gblɔ nya. Mawu menye dzodzesi ke me ge na o le menuwɔnawo me o lo. Oo Jacob ne nyi be nɔ bo be ne Mawu nyi ame ɖe ke. Mawu la kɔ ame kɔ da se dze me se ne o lo. Mu ye trɔ ne gbadzɔ nea. Eye nyi bien eye ke gba nyi malɛ. Malɛ. Ne e prédit bien. Ye be tɔ be nɔ be ne bien wa la va. Ela trɔ he mal ɖe da ɖe ke mi ma te va sɔe wa. Ela gbɔn dzi ɖe. La gbɔn dzi ɖe. Ye na ye o la kpɔ be nɔ be ne mi xɔ nya. Be enya ya yewo xɔ. Ye mi sɔ na. Ne nya mu do. Ebe ŋutilã oa, gbɔdzɔgbɔdzɔ ŋgba nɔ mia me be ŋdza do ebe ŋutilã. Ela do kpoe. Ela do kpoe mianya kpo be nɔ bo be agbetɔ ya la xɔ nya la gblɔ vɔa Mawu ye la réaliser nya. Donc le míawo mía gbɔa, mɔkpɔkpɔ gba le mía si egbe be nɔ bo be. Be dzi le mi kuma kpa dzi la. Mawu mu ŋlɔ. Akɔta kɔdzo Mawu mu ŋlɔ be Togoviwo. Mu ŋlɔ Togoviwo. Eye vegoa. Vegoa. Ame ke ye ŋutɔ tsã le gbɔgbɔ me. Be ye la va. Mu ɖasi le eŋuti o. Eŋuti o. Mu ɖasi le eŋuti o. D'accord. Mɔkpɔkpɔ le míawo mía si be. Kakakaka. Azɔli ke mi le zɔn. Le edzi yiyi. Kaka be ba va tɔ be mi la yi gogo nuwuwua. Ŋɖe la ɖi le dukɔ ya me. Ye Mawu la dukɔmeviwo la do dzesi be o eye enfin yewo nya be Mawua elɔ̃ yewo keŋ gbɔ ye be kplɔ yewo to fukpekpe gbogbo ya me keŋ gbɔ ye be nyi fifi ye be va sɔ nu ke yewo le dzia sɔ na yewo yo. D'accord. Le go ɖe mea, minya be le dzi ɖe me kpa kpa dzia me, wobe mi be azɔ mo la zɔ le dukɔ me akɔ nu me dumeviwo wɔ akea dzɔgbevɔetɔa nu mete dze dzi ɖe mi o. Ale ke akpa wa dzi ale ale va yi ɖo. Oui, akpa wa dzia ɖe. Mi ɖo ɖa déplorer nu ke le dzɔa. Enu ke le dzɔa mu yi be ne parti politique ɖe mu kpɔ gome le CENAP be nu ko wɔ me oa, eya ŋkpɔ mɔ la yi terrain dzi abe ya be do go ebe militantwo alo ebe sympathisantwo aƒo nu ƒo gbakudo wo. Enyi nu ke mi kpɔ nyisɔsame dzia. Nyisɔsame dzia ɖem ka wɔ délégation be ya yi ɖo Golf 1 me, ya yi ɖo Golf 2 me, ya yi ɖo Golf 6 me. Mabo be Golf 2 mea bɔbɔ ate dzedzi nyuie ɖe. Golf 6 ke le yi Bagidza. Kaka míatɔ la va ɖo funua, sɔdzɔ xɔ funua do se be ŋkpɔ mɔ la wɔ bɔbɔ ɖe kpe. Fi ke míawo mi le Golf 2 me ke le nyi Ahligoa. Mi va ɖo ze ɖeka sɔdza ame ve mi kpɔ le teƒe ke ye mi le dza wɔ nua le. Sɔdzɔ bo be mi ŋkpɔ mɔ la wɔ nu o. Mi ɖe me nɔ be awo. Ese kete mi lea mu ɖe mɔ be ne o be ya do go gbakue be hameviwo mu nyi place publique yo. Ŋutɔ axo mea ese ɖe kpe ɖe mɔ be woma wɔ ne ke be bɔbɔ. Nuwuwua wobe yewo la va wɔ compte rendu ne yewo ƒetɔ yewo dzo. Ye míawo mi dzo yi teƒe ke mi le dza wɔ bɔbɔa le. Bɔbɔ dzi mi tɔ. O míakpɔ kpoa sɔdza ŋu kpoe va kɔ ɖe. Sɔdza ŋu va kɔ ɖe vɔ kpoa fi ke mi le wɔ bɔbɔa le kpoa woɖo aƒea me. Evɔ kpɔ be meke ye le xɔ bɔbɔa be ŋkɔ le fie ma. Mía nɔvia si te. Bebe kpɔwo wobe bɔbɔa ma gba te yi ɖo dzi o. Mía nɔvia ɖe me nɔ be na ɖe. Mi ŋgba nɔ zã dictature le du keme ye mi be démocratie le o. Ne mi be du ya démocratie le eme vɔ mi fɔn dzo le zã dictature la, enyo be mia déclarer dua be wo be dua kpakpɔtɔ le dictature te. Vɔ mi ma gblɔ be yewo le démocratie mo. Ese ke ɖe mɔ na miawo be mi la empêcher miawo be mi ma wɔ bɔbɔ le miawo ŋutɔ miava xɔ me ma. Enya ke mi le gblɔ ya, o sɔdza capitaine amudzi be ya se enya ke mi le gblɔ. Evɔ kpoa, ɖeko be yɔ ebe le mawo be wo ne ɖo aƒea me kpa le to na mi be ye na mi 30 secondes. Miawo keke miato le aƒea me. Miawo ya le mi le dzi be eʋu ne kɔ ɖe anyi le du ya mo. Ke ŋgbɔ ne nu ke nyi miatɔ aba su mia si oa. Mi si te kpoo. Mi to na ame sia ame be ame sia ame ne yi ebe nɔƒe. Ye mi dzo. Vɔa mi trɔ de communiquer to be na ɖe enu ya ke mi le wɔa ɖe mu nyɔ. Mi le dza amewo dzi be wo ne va kpɔ mi. Ne miagblɔ nyawoa ne miase eme kpɔa ɖe ne enua ba te nɔ ɖo ɖe. O même moment mi gbadzo le traquer mi. Mi gbadzo le tsi mia yome. Ɖe aleke mi dzi be miawɔ ɖo. Ne ŋɖe le ye be tɔ bo be ame ve wole wɔ adzria. Kokokokoa mi ɖo la va do dzesi nu ke ŋutie mi le wɔ adzria ɖo. Ase mia nɔ gɔme. Ase mia nɔnɔ gɔme. Parce que egbea ne aƒetɔ Gabriel Mesa Gbome Kɔdzo kudo aƒetɔ Faure Gnassingbé wole wɔ adzre ku ɖo fiazikpui ɖe ŋutia. Dukɔe nana ŋusiame be kplɔ du. Dukɔ ŋuti mi ɖo xa ɖo ye mi la nɔ kplɔ ta la ƒo nu ƒo abena ɖe miatɔ enya leke be lea ɖe fifia ɖe mi dzo yi transition ya tete. Ne mi transition ɖe ne miasɔ dzra nu ɖo. Mi ɖo ŋku be mi gblɔ nya yɔ gɔmedzedze va yi. Kaka ke ŋgbɔ nu la va tsã ame ke la yi akɔa. Mi gba gblɔe tsã be nya amewo tsi te le dua me be nɔ fika mi do go nya wa so. Egbea wo ŋute gba le kpɔ ŋkume na mi parce que vérité ya miɔ mi toe. Mi toe. Donc enu ke ŋdi be ma gblɔ nɔ wa ekpo be nɔ bo be nyisɔ wa be nu ko wa mi kpɔe be wo be mu nyɔ kui ɖeka kui ɖeka. Au même moment parti politique bo le di sa le yi mi le kpɔ wo le réseaux sociaux dzi. Nu ke wɔ ye wɔ la nɔ di sa la nɔ yi. Ye be nyi be miɔ ya miɔ mi ma di sa la ya fi ɖe kpo. Aƒetɔ toma kɔkɔ ŋusukpe mele se miame nyawo lo ka mi agale menɔ tome ɖe eye mi wɔ formalité mi bia gbe mi da fɔ ɖo keŋ gbɔ ye be glo keŋ mi ade bɔ tome va empêcher mia. Oh Jacob. Alo se ɖe me ɖe me bɔ ke miawɔ aleke me nu yɔ tɔn gbe la mia bia gbe wa. Jacob. O ɖo ŋku be nɔ bo be mi wɔ tournée ya be tɔgbe ɖe yi ɖo intérieur be mi kpɔ mia be base wo. Hameviwo. Hameviwo. Mi na gbalẽ. Vɔ aɖe kaka miaɖo teƒewo aɖe. Sɔdzɔ mu xɔ teƒewo do sia. Wo mena ame ɖe wa ye kua na wɔe na ɖi. Yina me le die se be. Même chose. Loko gblɔ ɖo ma. Teƒe vovovowo mi. Même chose. Woxɔ nuwo do se. Bon malgré démarche ko mi wa. Nkata lomɛ tɔ mi wɔ démarche ke bɔ de to mɔ wa. Lomɛto aɖe. Mi vɛ tsã place publique o. Mo du to ƒomenu miawo. Oo. Nyɔtɔ mianɔ miaba xɔ ne miawɔ miabe nu lo. Parce que mi kpɔ esan be mi tsã place publique a. Ebe de vi na mi o. Fifia miadzo sɔ miabe domicile privé o tsã miagba be awoa. Donc ça veut dire que ça veut dire que be mi le ɖo vɔvɔ na mi. Wa ŋɖe kpem le mia si o ɖe. Edumeviwo tsɔ nya be nɔ be ŋɖe kpem le mia si o ɖe. Edumeviwo tsɔ nya be na ɖe. Mi m le dzi be du ya ne gblẽ o koa. Mi m le dzi be ʋu ɖe kpe ne kɔ ɖe anyi o. Ye ŋuti mi be wo be blewu la. Kele me no dzɔ ɖe mi yɔ aƒetɔ ya ɖeka. Mi yɔ aƒetɔ bukpe sia be ne o dzi ko adogo vɔ gbeme kema wo me yi le ma wo va empêcher be ne gba dogo le aƒe ɖe me oa. Enya ke mi le gblɔ ya ke nya le dza tɔ edzia ɖe. Mi nɔ kame gbakudo amegã lieutenant ke le commandé le ke be. Wo de délégation voilà. Ŋkɔgbe. Le nu vovovo mea ena mi nya be nɔ be wo egbe xɔ. Ebe xɔ gbe ye. Exɔ gbe ye. Donc ana mea gblɔ na mi be exɔ gbe anya zi ɖeka be eƒe tɔa hiérarchie eye ne egbe. Ina me le bia be aƒetɔ toma ne ame ɖe wɔ aye kua wo atsɔ awɔ ayi na ɖi aleke ma mea mi xɔ gbe va yi tsã me kpa mi o. Fo nu katã eye mi ya wɔ le me kɔ mi gbadzo xɔ gbe. C'est vrai que mi be aƒe ɖe me ya wɔ ale me no va kea. Mais tu m'as bien gbe ke gbe no mo nu yo mi ase ne gome zi ɖeka ye. Jacob. Oui. Enu ke le to no wa ɖe. Ese ɖe kpem de mɔ. Be ne o dza wɔ bɔbɔ le ŋutɔ axo mea ɖe. Ebiɔ gbo. Politique me bɔbɔ ye. Politique be bɔbɔ aɖe. Togo aɖe enye ame ɖe tɔa. Togo aɖe enye ame ɖe tɔa. Ŋutɔ le gbe be du ke me wolia. Eye le gblɔ wa be ŋuti le gblɔ be. Eko dzɔ me si. Est-ce que Togo aɖe enye ame ɖe tɔ ya ame ɖe la gblɔ be nɔ be ya ye la wɔ etɔ ame ɖe ya ma wɔ wa. Togo amiɔ keke mia tɔ ye. Ne Togo anyi miɔ keke mia tɔa ne nɔviwo wɔa o tsã awɔe. Fifia ame ɖe la be wo be ya ye kpoe la wɔ wɔ ma wɔ. Nke le ko yɔna ne nua ɖo. Dictature wɔe. Eleke ŋkɔgbe ya nɔ ɖo. Dictature wɔe. Ŋkɔgbe le ya nɔ ɖo. Ŋkɔgbe le Mawu be asi me. Mawu miɔ mi le nɔ te kpɔ. Parce que ye sɔ enya ɖe do tome. Ye mi kpasa nya do. Ye mi zɔn ɖo nya dzi le yiyɔ. Ko va ma vɔ mo dzina gɔ. Aƒetɔ gbe kɔdzo ɖe ma tsɔ téléphone aƒetɔ fɔ nya ti gbe be monsieur président. Mi ta kpɔ ya ma ti. Togo dua, miakpɔ dua, miatu dua. Yɔ Jacob. O sɔ be ke ye aƒetɔ agbewo me le. Gbedzia. Gbedzia. Mu le wɔ dɔ ɖe kpea. Ele wɔ dɔ ɖe kpekpe. Dome ɖe ya miɔ keke mi se. Wo bo lancer mandat d'arrêt contre aƒetɔ Gabriel.